Айналамыз. Азиз. Молодец. Так, Ернур, менің немді күті көре ұрсат маған. Пойсыңды аланы, аяң астынан. Киімін кішкені үйге барғасын айтжақсы ма, мамаға? Қысқартып берсін ма, ұзын. Күнін ба? Ана, өзің ана, белдігін түсі бәдір әне. Кет, қадаймыз. Қатып, бе, түрік қалмау керек, жақсы ма, Мансур? Болды. Так, қолды көрдің ба мен, қате ұстап тұр, жоғары қарай көтер. Аяғың арасында ашына, аяғыңды ашпасаң, сені құлата алмайды, жақсы ма? Сосын беті пойсың тұстап тұр ма, ол қадайды ол. Қолыңда нең тұста? Захватың, жақсы ма? Нан қаттырақ тұста. Кет, қадаймыз. О, молодец. Кет, тоқта. Көтер. Я пойсын істеп отыр. Тұр енді қазір, кейін тағасын. Аяғында бәтекесін бауын байлай алмаған бала футбол ойнай алмай тұрсыз ба? Күресте белбегін шешіп сай берсең, ертең күрестірмейді істейсен. Дайындаламыз. Хаджимай. Тез кіру керек, тез қимылдау керек. Так. Вот, захват ұстадыңдар ма? Қат ұстадың ба? Айсултан. Хаджимай. Тез. О, молодец. Көрдің ба? Құлаған кезде қол жібермеу керек, ұстау керек. Дайымыз ба? Хаджимай. Тез кіру керек қой.